borok wngkha sakani laibo mani jottoni se naithok rajkumari rok. Cleopatra no naithokni mwtaibo hingjago. Naithokni bising bising bini langmao onek rahasyamoy gotona rokbo bothijak. Abaini laibo ma chernai rokbo bini kongno saimana mujungjak kubo. Laibo mani kok tei Cleopatra jesek naithok tongmani aboni saipano chalak tei ষড়যন্ত্রকারী tongmani phu. Bupa thwimani agolo Cleopatra tei bindara no shason khaina tongmani. Bwtani shason khaimano bo soija gyangei khar thangkha. Tai bini o rajyo je phantomani abo jottono yak suna nangkha. Yagolo Syria o thangai tongthai sanikha. Phiaba o rajkumari sakno kesen gosiliya. Romni shasok Julius Caesar no bini hamjakmani khuyok bakhlairi bwtani aro choba khairika. Hingke Caesar bo bwtano bwtharsika. Yagolo bwtaisa arajyo o thangkha taisa aro rajai tongkha. Tei salaima khwnaka bo bini naithok rok no narakna bagwi 700 gadini dud bai tukufu. Zehra Khano o Iranian princess achaikha 1883 Moldova. Phiaba bini torma lokma tai thusarong no norok wansukna naithokbori rokni list bo boroni sopaikha. Phia norok saima no naithokmo bo jora bai baksana slaijak tei wngphaio. Khanamungo phaika Iran ni chelaro Zehra Khano no mana mangai kobosai tongbai phu. Baksa chalakai Zehra Khano no maya angai saksani langmano sonto bwtharsikha phu. Tai Zehra Khano bini jorani selai belai sekang yapiri saja. Airana je bercelaro tok bujak tongmano bono sekang khorang pisau. Bosai kereng utamani te ajara bo khorak sono bere je Irana togoi phano bo western dress no kan phanuka. Te bo bini besaina bo kagrahoka. Phia besai mandi ajara o atikherok samung tangnani kebo wansuk phano maya. Maharani Victoria 24 মে 1819 বিশ্বীয় আচাইনে মহারানী ভিক্টোরিয়া 18 বছর বয়সন বিনি রাজ সিংহাসন চালক শিখা দেবিনি লংমানি 63 বছর বিনি রাজত্বন চালকা তাই ইউরোপীয় লাইবুমা ও যত্তনে সে কলক শাসন খাইনে হেনে বন সিনি জাখা বনাইথক বটক মানে ইন্টেলিজেন্ট বটক মানে তাই রাজত্বনি পাওয়ার বটক মানে Aboni bangai nong na bo sikle puro jotto siklarok no bokha kelejak tongbai mani. Victoria ni kaijak lai mani langma 21 bosor jolatoi cholika. Bobin bosaina haba hamjak mani. Sia bosai thimaya golobo boibe hamjak lai mani onek khanaka. Tei bo Bharat hakotora shason khaitam pura puro Bharat ni sila sikla nobo masa hamjakka. Rani Padmini. Jung hambai maru Hindi cinema no je bini hoite no jung Rani Padmini naithok mungte bini laibo mano saimano. Haifana saimi age sairone Rani Padmini Bharat haklorni laibo mani jottoni se naithok Rani hinei sijago. Bini naithok mungno naina ronge bororok cover sai tongbayo. Aroni bising khorok sa mogol bacha Alauddin Khilji bo tongo. Padmini ni naithok mano mana bangai Alauddin Khilji chobas khairika. Haifana malia tangai hingke Rani Padmini saksano bajina bangai jongna bangai bohoro baklai sangka. Maharani Indira Devi Baroda Rajyoni Rajkumari tongmani. Bo asukha naithok tongmani bono desh ni jotton se bore naithok hinei wansuk laika. Koch Bihar ni Raja Jitendra Narayan bai kaijakha. Bo buma bufani hamjokma bai kaijia o love marriage kai Jitendra bai kaijakha. Tai bo sakno sajagoi tongmani oneke hamjago. Tai bo silk ni sari tei chiffon ni sari no bo trend khainani bono sekang suru khayo. Bo haino se sajak tongna hamjago. Aboni bangai Italy ni famous designer no bo order rekha je 100 ta jota ajaga o hira tai panna rok thepajak tongnai. Ako khnawoi Italy pura dekhak thangka. Video naithok like kai dite video ni bo par naithok sa comment kai share tai channel bai gadal tongna bangai subscribe kai dite to fan channel lo.